Yuhu sanak, hari kini wak buek kolak mi untuak babuko puaso beko. Nah, untuak bahannyo bisa sanak caliak di deskripsi video. Tau ndak sanak, kolak ko marupakan hidangan yang disukoi urang-urang awak sabagai salah satu menu untuak buko puaso di bulan Ramadan. Di tampek sanak, lai ado urang manjua kolak mi? Kolak mi ko alah jarang ditamui di pasaran, dan masih banyak juo urang yang ndak tau jo kolak mi. Dulu waktu awak ketek, acok dibuekan kolak mi dek gaek wak. Sumpah, kolak mi ko kolak favorit wak sanak. Aromanyo bikin paruik keroncongan saking wanginyo. Dan untuak raso, lamak bana. Kolak mi ko ado duo varian gulo. Ado yang pakai gulo anau dan ado juo yang pakai gulo pasie. Itu tergantung selero masing-masing lai sanak. Tapi kalau kini, awak bueknyo pakai gulo anau alias gula aren bahaso Indonesianyo. Hai. Nah, bagi sanak yang alun pernah mancubo kolak mi, wak sarankan untuak mancubonyo sanak. Karano iko kolak yang lamak bana sanak, yakin sanak ndak nio mancubo.